Talofa Samoa, malo le soifua manuia i lenei taeao. O le tusi faitau mai le tusi lea e 5 a Iosua le mataupu e 5 fuaiupu 14 e faapea, Ona faapaū fao ai lea o Iosua i le eleele ma ifo atu, ua faapea atu ia ia te ia, Le Alii e, se a se mea e te fetalai mai ai i lau auauna? O le upu mo oe i le taeao lenei e faapea, E i ai le finagalo paia o le Atua mo oe lava ia. E i ai le finagalo o le Atua mo oe. E, a o sauni ia le nuu o Isaraelu e ulufale e osofai le nuu lea o Ieriko, ae fai mai, ua sau le ave feau a le Atua, ua iloa e Iosua, ona ifo toele lea o Iosua ma faapea atu ia te ia, O le a se mea e te finagalo ai e fetalai mai i lau auauna? E ui ina toatele le nuu o Isaraelu, Ae fai mai ka la a Iosua, A o le a se upu tuusao mai ia te oe mo a'u? So o le lesona foi la lea mo oe, ia e iloa. So o se taimi e te faitau ai le Afioga Paia a le Atua, ia e faitau ma lou iloa o lo o fetalai atu le Agaga o le Atua ia te oe. O le tele o taimi, aemaise foi ia te au ma isi ma faifeau, a, a, e, e tele o taimi e faitau ai i lou mafaufau, a, ou te mafaufau faapea, ou te fia faitau le Tusi Paia i se upu ou te fesoasoani ai mo nisi. Ae tele na galo ia te au nisi taimi e tatau ona ou faitau i le Tusi Paia e muamua ona ou gaugau ma galala i le Atua po o le a se mea e finagalo ai mo au. O lea foi la, so o se taimi lava, ua ou tatalo i le Agaga o le Atua, so o se taimi ou te faitau ai le Tusi Paia i se feau mo le Ekalesia, o lau tatalo i le Atua, ia e muaʻi faailoa mai ia te au lou lava finagalo mo au. Tele taimi e ke faapea ai, o le a se mea ou te fia iloa ina ia faailoa i tagata ia iloa ai tagata ua tele mea ua ou iloa. Ae seasea ona e faapea ifo, o le taimi ou te faitau ai le Tusi Paia, ua le na o ni information ina ia tele ni mea ou te iloa, ae o le mea sili na taua, ia ou expect-ina ua fetalai mai le Atua mo au. Vaai foi la i le tatalo a Iosua, Le Alii e, le a se mea e te fia fetalai mai mo au? Le upu foi la lea mo oe i le taeao lenei, a e faitau lau Tusi Paia, Pe e te sauni foi e te faalogologo i so o se lauga, ia e faapea atu i le Atua, Le Atua e, o le a se mea e te fia faailoa mai mo au? O le a se feau mo au? Auā o i tatou uma lava, e fetalai le Atua i tagata uma. E le na o faifeau, e le na o misionale po o ni perofeta, ae fetalai faapitoa lava le Agaga o le Atua, a le o Lana Afioga, o le Agaga e musumusu mai ia te oe, e fetalai lava le Agaga o le Atua tuusao mo oe. Faamanuia le Atua i si o matou atunuu, ou tatalo foi ina ia fetalai tuusao lau afio i so o se tasi lava o mafai ona faalogo ma maimoa mai i lenei taeao, ona o lou suafa Iesu. Amene.